Kia ora e te iwi, nau mai ki te Kura Reo 2023 ki konei, Te Taumata Parawera, Wharepūhunga, Rehe Kou! Tēnā, ko wai koe? Ā, ko Hohua tōku ingoa. Hohua. Hohua mai tata. Hohua mai tata. Kia ora Hohua mai tata. Tēnā, ko wai koe? Ā, ko Hohua mai tawhiti. He iho pūmanawa tōu, kei konei kei te whare, kei te kura reo o Raukawa i tēnei tau? Oh, yeah, ko taku tino iho pūmanawa i konei ko Narini tonu. Ko taku wā tuatahi haere mai ai ki te kura reo o Raukawa tonu, koia tana wairua i tōtō mai i a au kia hoki mai ki te kura reo. Ā, ko Ngāringi pea, ko ia pea te mea i, ā, i whakaatu mai te aroha mauroa ki tēnei mea te reo Māori. Pai ngā mahi o te kura reo i tēnei tau? Oh, āe, he tino mīharo, mīharo kē, āe. He aha tētahi akoranga tino pai ki a koe i tēnei tau? Ā, ki au nei whakaaro, ā, te mea nui, ā, te whakawhanaungatanga. E ako ana mātou, e, e, e maha ngā, ngā taonga, ā, i tō mātou haerenga ki te whai ake te reo o tō tātou tūpuna. Āe. Mōku nei, ko ngā mahi a te karakia, ko mārama ahau, ahakoa i ahau nei, pōhēhē tonu te tangata he mōhio tonu kāore. Koirā tāku e pai nei, ana, titia tonutia ki te mano a me hoki mai anō au ki tērā. Ko Ngāringi. Nē rā, he aha ai? Um, kei te tino rongo i tōna aroha nui. He nui te arohatia o Ngaringi e ēnei tauira i tēnei tau e hoa ma. Must be me haramai koutou a tērā tau a ki te kimi i ngā hua o tōna akoranga. Ko te rākau tēnei o te whare kōrero o te Kura Reo o Raukawa e tūku atu ana ki a koutou e hoa mā. Tūku!